Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O maremu keni xibare katta Alla mbattanan cuya sere su ga ra xanu. An barajen nan canda nan toxo sakkan xabunu noxoni ŋa ni an na tanŋo hitajini keya. Keni kambane ya ke hay santiri tagaya o maremu. Misire xarlando yatime soro ga ra a wa do Qur'ane durusira a go ɲaana ke dingira yi. Debe ke be toxo ŋa ni Sanankoroba, a go Mali ŋuɲan xotten kamma ro Bamako ga ni 30 kilomètre ya. O maremu xare ŋa nda kiɲa ŋa ke dingiranu ya. An na tu, an da ke niveau manna daga Bamako ya. Yo ke mana maxa, kapewono Soninkan kapewono ŋa, a toxo ŋa ni AES, Association des Étoiles Soninkara, o na ti Soninkara sanun kaho. A tuwinte ŋa ni ti groupe Tawhidu ya, a base ŋo France, an na tu u biro ŋo duna jamane gabe di. U ku ɲa nda xanu nan tagandi ke dingira yi, bawoni Mali ŋuɲan xotten kamma wura ŋuɲan bira dantantu kitano ŋa, alhamdulillah. Alla komi suru ŋa ra kinu ya, ke ɲanu ga ra xanu na ke dingira taga. A go tagane dingira be ya o na ti, awa, 4800 mètre carré. Étage nu sikki. Wurera nonni awa misire. A do jarandira, do mangasi, do pharmacie o maremu ku ŋo wurera. Premier étage ndo deuxième étage, classe nu 12. Arabe, français ndo anglais ŋo xarana keni ma classe nu 12. Qur'ane durusira ŋa yi, salle de réunion ŋa yi, bibliothèque ŋa yi, nan kaw direction ŋa. Étage sikkandi ke o maremu, nonni awa, yatime soro ga ra ŋa. Yatime soro ga ra ro xarlemu benu go yanqana xarla ŋa, kun xa na soro, kun xa yanqara ŋono ŋa. À peu près 200 xarlemma. Golle be ga ni golle xore ɲeni, nxa Alla suru maxa, Alla komo suru maxa, Alla nu demana kamma. A xalisi estimation, o na ti 390 million CFA. Euro ŋa o gemme, 600 000 euro a wo gemme ke ŋa. E ke mana maxa o maremu ra duwawu mundu silamin ci komante ŋa. Golle ke xana, sere su an ga ra demande be ya, o hajunŋo ken demande ŋa. A do na duroxoto na vidéo ke partager moxo do ga ra ɲaana moxo be di. Alla ɲaana sabu na kiɲani sere yi, a kaman na golle nan xoto dina haran ke me ya, a tu nan tanŋo ken barajen kita. الدال على الخير كفاعله. O na tuxa farinŋa da kebe ko sallallahu alaihi wasallam. Yatimen coroganden ŋa, Bukhari di ŋa ni a go Sahal hadisa ŋa, a ti kiro yatimen corogandanan na kundo arjanna noxondi, a ga di kittindoromon pilli karni me o maremu. Ewa, o maremu xeerin gollen pay de. Ke ɲi ni Alla ɲaagana, Alla noro sawabe gimdadi. Sere su an ga ra hibe ɲaana, lakke ŋuɲintenŋo be su ko manten kane golle ke di ŋa ni. Ke ɲi ni o duwa mundunu be su ko manten maxa. O na ti barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.